Mwaramutse, iyi ni ikiganiro kigira gatatu reaction kuri iki kiganiro Neva yahaye BBC, ariko avuga ko abantu bajya gukora hanze ari abanebwe. Kibabaje cyane uravye ukuntu abantu bariko barahangayika muri Saudi Arabia, muri Dubai, muri Kenya, muri Zambia, muri South Africa. Kirabaje cyane tukibukana kai ko na nujya muhiza twari namashinga amateka izo kuba avuga ngo muja hanze ngo gukora nabi, ngo murirwa mwikoreye ngo ibiti, ngo murirwa muriko murahangayika. Mugomba ko avuga ngo turahangayika, undi ndavuga ngo tugiye twicaye, reka ariko tumumvirize. Kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo hatagira iteka, ntihagire nitekane. Ahatagira ubukuru nyabwo ntihaboneka amajambere. Nego hari ibintu muguma mugoroka ku majambo mukoresha, hariho abagenda hanze muragaruka mu bati aba bantu n'abantu babanirwa badashaka gukora. Ari abarundi bamwe bavuga ati babifata nk'igitutsi ko abarundi bavuga twe turabakoze, bakavuga bati gutwita ibinebwe ivyo bintu biratubabaza abo bo bavyiri. Okay, nakushaka mu diaspora wese ahari aciyiraba. Okay, uno musi turi weekend. Jewe ndashima Imana rugira vyose yampaye akazi novuga professionnel, ndakora ku wa mbere ku wa gatanu kuja ku gatanu sinumva ngo ndaruhuka, ntunaruhuka deja ino ntababoyi dufise, ntabaya dufise. Uvuze famille utashe ku mugoroba ushika uteka, ushika woza abana, ushika bategwa kuja kwishuri, wasoma ibitabo mu gatondo, ariko kuko uravyuka mu gitondo uboza ubatekera umusururu ubajana mu ishuri, umugore n'umugabo mwese mugirwa guhangayika ku mugoroba mwirwa muri ivyo nyine. Nta mukozi nta muyaya, you do everything. Imodoka cyafu irayogereza etc. Umuntu ababahize bo mu Burundi batazi ingene ipine ry'imodoka rihindurwa, ingene bashigitura muri petrole, ingene umuntu yoza isahani, batazi ingene bashenjinga nepi y'umwana baravyaye. Aba bantu bitwa umuntu wo muri diaspora umunebwe. Koma bona mvuze weekend donc ko najewe ntakora weekend, usanga ndi mu usiye n'ibindi ko ndakora vyo kujwambagana mu kanya gatoya handi ko nukana abana hariya abandi hariya, ariko n'abandi usanga na weekend bari kwarakora. Bon, ariko tumvize ingene atwita abanebwe. Kandi aba diaspora muko muranyumva, aba diaspora bose izimbonera ko bakwatoraguza amafaranga nuko bazi yuko bayakorera ku buntu. I don't know. Hari umaze kunyandikira muri bagiye baje Dubai ngo ndagusavye untabare nkure muri akakangaratete ndimo nturi mubiki, ati ndahwereye ati cyo ntabazi tike ngataha, ati noba ntomboye none bigenda gute ingorane, ati ngaha ati baraduhenze, ati dusanga tuje kugurishwa. None wahenzwe nandi uri umuntu w'umugabo uzi ubwenge mwicamba baje ngo naguranye miliyoni 15 ngo siga umugore n'abana ngo ndagenda ngo ndiko ndondera itike ngo ngiye kurondera amahera. Okay, tukiraho Dubai. Yes, Dubai nibaza ko muvyumvise vuye mu kanwa ka Neva yuko abantu bagenda bagahendwa. Dubai birashika abantu bari Dubai bakagenda bakagira ibibazo bitari bike, hanyuma ngo bagaca bafata system yuko bahenda abandi kugira ngo barako amafaranga amuvanayo, akubwira ko hari ubuzijya nawe amakondisyon meza cyane uzokunka naya akagwa amafaranga ukayamuha, amuha akaja mu kuskusaba izo mpapuro, yandi akaja yakoresha mugara kuri aeroport nawe ataha, nawe uswinjira muri Dubai undi agaca bastake hariya ngo hari n'abasan papier batari baki muri Dubai. Ndavuze ngo Dubai ntimugende hano ntacuvuga uri kudekuraje abantu. None uyu umuntu abwiye ati irya shamba ririmo inzoka twe twakuzira ruguru, ntebe akubwiye ngo ntuzukaje kusenyayo, ntukazuje kuragirayo, nimba umuwanga bumvise hanime ngo abangwe gw'insatore ko twaja kuvoma tukashora yinka muga community keba hari ahantu hamwe inzoka ugende wisenge witonze, ubonye ikintu kinyagaje mu ishamba umenye ko gishobora kuba ari inzoka. Nico tuba tuvuze mugabo urumva yuko birashika. Et puis ikibazo bamwajije uvuga ngo nibinebwe. None umuntu yagiye Dubai asanga ibifaranga biriko biza yiryamiye, ati Neva barampenze nahinze konje gukora, bari bambwe konje gukora kabisa, none nsanga tujya twicaye nkene kugaruka muri kwirondera akazi, ndagarutse gukora mfasha. Sinigituma kuvuga ngo bafasha kandi bajya bicaye ntibo ayo mafaranga bajya bicaye ntiyokora mwiteka gataha kumva bajya bicaye. Yumva ikibazo sinaca ariko arishura yakubajije abantu bita binebwe, mugomba ko baba bagiye gukora mwacija ku kindi, ariko naco nyene turagifatanirako. Nizo miliyoni 15 iyo uzifata ugacu zikoresha muno musi ziba zarungutse ko je ndashobora kukwereka je ahantu hari amahera. Okay, Neva n'umuntu w'umudandaza agatangwa kuja muri jewe. Neva ni wakwiye kuva kuri leta ukagenda ugacuruza ikawa, imisiba, imisundo etc. muga bintu byo gutwara ntavyo shoboye. Bari kukubwira generalement parla ko abarundi bagiye hanze bagiye guhangayika, bari gufata kayo umuntu umwe gusa yaguranye amafaranga imiliyoni otangwa aje muri Dubai.
ariko nagagwe abo bantu bamwe bagenda mu Burundi baragerageje uti koma jewe ndazi kazi ibiri umurundi umwe yakora i Bujumbura aragera atangura akantu ka alimentation neva ataza ku butegetsi canke kumbure de tarazambisha ibintu akagurisha de ditanga uzambisha ibintu atanga kukataka umuriro ukatitse ubuce mu gatondo agasanga ibintu vyari muri frigo muri fridge muri refrigeration vyapfuye akarabitaye ati uko bigenze agura n'umutahe wundi agure generator ijya backup ijya groupe electrogène mugano kumuzita kugira ngo arabe yuko mu gihe umuriro katitse yoca kicking ya kugira ngo ntahombe iyo petrole irabura nayo irakama iruma aza kuyigurisha ayihombesha ku mafaranga yaguranye acarugara ibutike araduga ruguru cyangwa caneva burya nevuga ati nimuduge ruguru no kubakomesha duga ruguru mugando ruguru ntivyoroshe ubundi yari ruguru atanga gucuruza utuntu ashora mu Rwanda bagize uko urubero rugaye abura ahantu ashora none ivyo bintu vuga bukora mu Burundi ko mugwamo badogoya ukoza akamumwaka ukoza kariya mu mwaka ibiroze hari nibi muri nta n'ibintu bishoboka niyo mpamvu vuga ati bon ubu inzigi isigaye ni hanze personnellement umuntu yose umutanda ufise ngo akora mu projet mu Burundi ntaho no muha projet ishobora gutanga umusaruro d'après mon expérience personnelle je muntu maze gufasha abantu nafashije ubuntu vuga nti ndabashobora kubona ico byavuyemwo kigaragara burya diplome ntabwo ari umusaruro diplome c'est piece of paper nuko atasi n'abantu bagiye hanze gusa so ntubakondane bwana Neva nuko mu Burundi nta ekonomi ihari utari mudede n'abadede novuga ko ntibuzokwigwa ntibishoboka iyo electricity buze sabadede gusababura iyo petrol sabadede gusababura donc kubera ta ekonomi hari ata infrastructure hari nivyo ntibishoboka nje tumantu biroho muri za Dubai mwanko ntabwo bakubajije kubijanye nuko bokoresha amafaranga yabo kukubaza est-ce uremeza ko abantu bagiye Dubai bagiye bahunza akazi bagiye kubaho batakoze c'est ça la question on n'a pas oublié imiliyoni 15 zifasha ukorora ingurube canke inkwavu iyi mediocre y'abadede donc abadede ubabajije ingurube urukwavu umusiba umusundo insazi ibimegeri ibikogoshi ivoka sometimes mu myaka itarenga 2 ubu ufise miliyoni 30 mugende mubaze ababigiye ariko inkwavu mwarazivuze incuro nyinshi ariko uminga ubu yaba ya soko yazo canke ihinguriro ryazo bazorora umenga reka nivyo birimo ubwa mbere mbaye ndakubwira ntitwagwiza umwimbo none twari kwiga gushora udafise ico ushora wo kwiga gushora kugira mwebwe muri njiji mwiga gushora ku bintu vyeze ese ndakubaze bwana Neva wewe ufata ukarima hegitari y'amavoka hegitari y'amafruyi hegitari y'imyumbati hegitari y'imihwi hegitari y'ibiki hanyuma yimbuye uyishize mu bigega cyo gute mbasha ndayishore hehe nije gushora c'est trop tard come on Neva you better than this iyo uvuga uti tugize gahunda yuko umunyagihugu wese atari amavoka nuko uba wamaze kubona ko ari marché ntabwo amavoka yamuye abasigaye iminsi 3 gusa aba yahiye abasigaye ubundi iminsi 2 aba yaboze siho wiga marché uyiga 5 ans imbere yuko utangura kubwanyagihugu ko bari mivoka bazovayo none ngo mwageze kwimbura inkwavu muca mu igisoko come on dudes come on ibintu by'abadede mu by'ukuri sino kuntu mureka abadede bakabatwara okay sinumva ugiye gushora ubanza kugira icyo ushora je ndebo ku bwa mbere tugitagura payeje ari abagiye korora inkoko nza numva bambwiye ngo twabuze isoko ariko murashobora kuvuga ko bwabuze isoko ngaho hakurya ibuvira barakunda akanyama mwana niwe nugusho urumva rero n'abantu twari twaramenyereye yuko ibintu vyizana ntitwari dufite ivyo dushora ntitwiga gushora urazora ababeshi baba badandaza umudandaza n'umukomisiyoneri niko ndagenda vyita kuko umudandaza adandaza ivyo mugwiza tunga yahinguye agacamo urugikana kumudandariza uriko uravuga nk'ivy'inkwavu je inkwavu uno munsi turashora inkwavu ziva mu nk'itoni n'imiburi toni ku kwezi y'inyama oya iwanje je gusa voilà iwanje jewe gusa none bwana Neva wowe urabona ko iwawe ushobora guquantifying ushobora guquantifya uti je wanje turashora itoni autant urazi mu ababundi bavuga ngo bashora inkwavu nabo itoni bashora nivyo dukeneye kumenya
est-ce que igihugu combination kose barundi ntuse w'umuryango wawe ndagwe titari yawe wama wiha urashaka kutubwira nko kutubwiye itoni muri famiye mushora itoni igihugu gishora itoni igihugu cungutse itoni igihugu producer amafaranga yinje mu nyagihugu amafaranga yaduze nka GDP per capita par kuri buri muntu canke GDP muri rusange nk'igihugu woduha ivyo bitegeko tubikeneye uve muri famiye uje muri byo ivy'igihugu uve muri famiye tuzobiga ku kundi munsi turaze ko wakize ariko mwebwe ntimigiranye n'umunyagihugu babanyagihugu mwabwira ngo borora inkwavu menshi barahomye nta bahomvye none ko bazorora burya rero twebwe ingorane kubera kujya kuntu twaciye mu kibazo mbo ivyo kuguma bazorora je ndaza aho biva kuva bazorora niyo economy y'uburundi ndakora aho leta itanga ihumutahe umuntu nayo no mudede bakaguma bakora kazi mugabo batariko atanyungu irimo hari ibintu byinshi hari activity nyinshi ngaho muri ziko zirakora uwo kata aha amafaranga babivye mu kiga ca leta bajana muri zo business zabo itosubira gukora itoba sustainable itoba solvent niyo tuma uguma hari activity mwaze ko zirakorwa mbwa tamusaruro activity zirakorwa mbwa nta musaruro niyo problem anko nifo achisura muri kahise ngo urabona ngo twebwe ngo twage nta gihugu mushaka kuba mumaze imyaka 30 mwavuye mu ntambara ngo gumutugarukana mu ntambara ibihugu byose za Angola vyabaye mu ntambara aho mu Rwanda hafi habaye tabula rasa y'intambara nta kuntu Kagame ngo urabona ngo twasanze ngo amabanki bayaviduye no nico tuma twagufashe nk'uje kuducungura dushaka uzuza amantu uzuye sino n'ubisabo bakera nyine bagumajaganye cyakera komeye cyane tumara imyaka tugaburirwa twicaye hanyuma abanyagihugu barundi maragowe vraiment barundi kazi igihe amurundi yahoze agarurwa yicaye n'iryari igihe wombwira ko umunyagihugu umurundi duhere ko bari mikono benshi hariho igihe ini periode umunyagihugu umurundi yicara muhira bakamudodora bagasanga ibiryo byaje ku muryango ntavyo nzija Burundi nakuriyemo buri nabone vuba burya sikera cyane historiquement parla cyane abantu bapagasa intara zose nagiye nca muri abantu bari kwararima baragira impene baragira inka bari mu bigori bari mane mpote kwa bikora imisego imizigo abaja kurazana amavuta mu za Rumonge za Buhonga basanga abantu bari barahangayika ico gihugu neva uvuga abantu bahora bajya bicaye ni ikihe exactement gira wikangure utangure gukora uribuka inzara mu 2007 nari ministre w'intwaro hagati voilà donc yari ministre w'intwaro hagati mu gihugu 2007 nukuvuga mu 20 muri 2007 mu 20 yamaze imyaka 13 ari muri leta ko ntigeze atabari muri leta mugace tuvuga ngo niho tugitangura niho ministre de l'intérieur n'umuntu akomeye cyane ntabwo ari kuvuga ngo nari uvuga uti nari directeur w'ishuri primaire ahantu cyo gito okay nta muntu yo kwageza muga bintu bitakozwe muri 2007 you are part of it dude harabaye inzara nja kwiga ikivuyeko wacize njasanga haje bita bagira neza bakujana mu ibarabara ukaharura ibarabara imiduga yabicamo ico bita food for work bagaca baguha ivyo kurya hari umunsi uri izina barigira batagusezeye none uja gusoroma mu ibarabara gufata aka programme gatoyi muri scope mvuze muri scope no kuvuga neza ko katari ku gihugu cose no muri tamu mwanya no kuvuga ko katabaye nk'imyaka 5 iyo food for working ndikaba imyaka myinshi ugacifata ko ico kibazo Burundi bufise mu bintu bijanye na economy bwana never I don't understand nta programme nimwe yatumye Burundi budatera imbere usivye ko bwabuze abantu babutwara kuri bagaza tuvuga ko agutse iterambere ryinshi mugabo harimo ama programme menshi ari funded na mashika yo hanze izo za SRD wasanga Union Européenne izi sponsoriza cyane tuga mu misozi ahantu bagaza yaba katera ibiti yubwanye nkukura n'ibiki wasanga hariko icapa ca Union Européenne inzara kiratera no kuvuga yuko rero uno munsi hari uruharira hagati yo gukora no kudakora jewe mbere abaje hanze cyarigiye manje avuga niko babonye ubukiriro ntabwo igikuru basume batahana anyway ibi bintu byumvize no mujinyura kwica anyway niba abarundi mujye mudakoze nimumbwire jewe mu vyukuri ahantu nakuze nabonye abantu bajya bakoze n'ubundi baza ko bagikora
ego nivyo abantu bize i Burundi murashobora gukoresha iby'amanya muja mu kabari na weekend kugira mube productif mugabo kandi rimwe baca batwara muje mu bikorwa rusange kandi ubu ndabona murakora ko ndumva abantu benshi bariko bararima barimura sinzi ko hari akasho muri korebanamo mugabo ibintu vy'uko Neva afata igihugu ikibazo kiri muri leta yiwe agacisha ku banyagihugu abasigaye mu Burundi nabanebwe ntibazi gukora ntibazi ngene bashira mu mahera mu mitahe myiza abagiye hanze mwe muri binego birenze mwagiye ahantu bajya badakoze ibi bintu biratera umujinya mwinshi cyane hanyuma urya wundi yagiye gupagasa igikuru arapagasa zane je nawe ngaya mugabe cyo ngaya no kugenda uvuga ngo urumva ngo mu Burundi ngo ni muri rudahera ngo urapfuye ngo inzarira twishe mugahari ubundi nawe ariko uravuga ati misoko none uyu muntu yabaye president gute uyu muntu byazi gwaye president gute iri kuri aramureko nake ravuga nyine I don't know duwe dukorana mustane n'aje ku muntu nk'uyu pe warabona ko yorganije ama idée c'est pas sinzi kubera iki banyarucari uno munsi abahora bitwa banyarucari ari bo bakubwira bati nanje akayera ubu nitwe tukagura bamwe bahora bitwa bakire nabo bagacavuga ngo barakenyuze wumvirize imyidogo y'ubukene iri Bujumbura mu bakire muri bamwe bahora bitwa bakire murako muravyumva mu abantu bari Bujumbura bonyene bafite imyidogo nibo bafite imyidogo boje n'amafami menshi bafite Bujumbura umuntu wa ruguru abantu biwacu bose bari ruguru nihazogize zose yakungura abantu ba ruguru ndumvise ko mwebwe muhagaze neza ni mu muguri biyeri eske Neva umwe ari mu Bujumbura ahembwa nabi gusumvya ruguru bon iyo consommation Bujumbura nyinshi par rapport ya ruguru nk'umwe mu peut-être abayaho neza gusumvya Bujumbura kubera Bujumbura nizimvye mais aussi abantu bagomba ku ibihugu byose bizagara nta muntu ari vuga ngo abantu b'New York ne bidodomba bisine bifise pa London harazimvye n'ivyo par rapport up country mugabo hari impamvu hazimvye no kubera yo harimo potentiel menshi cyane etc mugabo ivyo nti ikibazo Neva uri kuragikwepa guma vanga ibintu vyinshi nkundi baginiyo twahereye personnellement ifo kubana ikibazo bakubajije kwitwa abantu bari gukora ngo nabanebwe ibintu nk'ivyo kandi ko ikibazo mu Burundi gituma abantu bakenye nayo ngo bakire barakize ngo bakine ngo basigaye banyubiyeri ibiyeri banyuba yakuye hehe none ngo bibaza ko kubera n'abaruguru barakenye ruguru dutembere mu mihana tubabaze oh my goodness umva ruguru abantu haruguru murafise amafaranga mabajene muza murangora ndazi ko mutabe Bujumbura mwe murafise amafaranga Neva arabizi mureke kugorana mwebwe muhagaze neza okay abantu baruguru muhagaze neza tureke gusanzwe Bujumbura abo bafite ikibazo abaruguru ni mutembere mu mihana bahagaze neza mpanda babona iyo mugiye gufata amatafari mwambaye neza iyo mugiye mu mbonera kuri mwambaye neza ndazi ko amazu ameze neza abantu baruguru mureke kwidodomba ivyanyu birahagije okay ntabwo mwidodomba hidodomba abanyabujumbura hariho Bujumbura barababwira ngo ntabara ngo je ndakenye ntingo nkwereke ushaka icyo ukora nanje ndafise ibikorwa ni ubunyene genda ku murima wanje hantu nororeye inka urumva jewe inyakuba president ntabwo tuza gukora iwawe okay ntabwo nagomba gukora Neva dukeneye igihugu gifise economy umuntu ari bubanza aronka akazi ibubanza ntimusabe ko abanza kuja kwa Neva sinzi yuragirira izo nka nta muntu akine kuragira inka na uzetse karegwa nyine nta wundi muhutu ufise na mutu wa ni karegwa gusa hano hoho turabahutu ngaho wonye bajejwe ibikorwa umuhutu ntashengera bagiye gutumwa uragenda bagutuma ibyo bashaka byose kandi umuhutu w'intore ashengera n'ingata twe turabahutu biwe hanyuma ukoze neza ukasanga biragenda neza abantu bakeneye economy ifunctiona baronke ubuzi hirya no hino pana ko abantu baza kukuragirira inka okay ndashaka kubwira Ikarusi ndashaka kubwira Bugendana ndashaka kukubwira mu Ruyigi genda uraba umuntu yitwa naka niwe aharaba aca guhisuka urime urazi ngene yabakozi nawe ukavuga ko kandi ndaguhemba ntukorera ku buntu okay muriko muravyumva mwabari mumwe muriko mwidodomba hirya no hino muriko mweganya amafaranga ngo muje Dubai genda kwa Neva Ikarusi mugende mubaze umutama Melchior amuragirira inka baguhe isuka urime Neva zo guhemba mwaba docteur muriko muja muri France idiot genda kwa Neva ruguru abahe isuka murimire hariho n'ufise ngo n'abacamanza bariko batakazi bagenda hanze ibyo bicuju tora isuka ugende kwa Neva akwereke ahantu urimo okay isuka zoyiguha easy
we gusa pfa kugenda ugerageza ushike ikarusi canke mu Giheta umubwira kubwira umutama amucungira amararo yiwe aguha inkoni umuragirire. Muri kuvyumva? Hamwe je numvise ari Kenya. What are you doing? Tora isuka ugende kwa Neva akwereka ahantu umurimire azoguhemba. Umuntu wese yidodomba hagarika Neva afise amararo afise amatongo ameza manini mugende mu murimire ivyo kwidodomba bihere. Simple, very simple. Jewe si kujya ku bapatiri ku paruwasi abantu batonda kurima bagataha gutyo. Uzobahe. Jewe ndaguheba. Sinzi ko wavyumvise uri kuvuga Muramo president office. Muramo president office bantu b'Imana. Aho abantu bavuga ati bo hariho chômage yibonekeza mu gihugu cy'u Burundi ngo nimuze kundimira. Ati bo umishande kwiye ngo nimuze kundimira. Kuko abantu bagenda hanze ni chômage n'umushahara kwiye nivyo niyo migwi ibiri. Mugabo ngo baza kukurimira ikibazo kibazo bagihejeje. gutyo abandi bamaze iminsi banegura cyane ngo ivyo bintu nkora ngo biteze imbere umuryango ngo biboneka nabi mu gihugu. Iyumvire nk'abantu banegura umukozi. Je ndabwira none hari akazi k'igihugu jewe murabona gapfuye. Bo doye Neva aho yicaye azi ko akora akazi ke. Tamam Neva Imana babare nizanye bari. Je Neva ndoza ko muza muri mabare. Tonge bugenzi ko kuva isi iremwa atawundi mu president mwiza arabaho aruta Neva. Ndibuka bataramunominatinga ngo aserukire Sendede muri aya matora agiye kuza, umuntu uzoye kuvugana avuga ati Neva yabo wundi yotanze imihoho ntasubiye kwitoza muri 2027. Wewe uragwaye. Neva azi ko atawundi muntu yoshobora igihugu, ahubwo muri 2034 uzokumva ariko avuga ati none ko ata muntu mbona ngaho yoshobora Burundi reka mu nyongere. Uzorabaza bariko baragwana na 3e manda muri 2034 muri we kandi ari sincere. Je niko ndavyibaza, I don't know, sinze ko reka araye mu journaliste. Igihugu kitwawe neza, umwanya usisagutse ko ncija kwikorera utwanje. Bwana Neva bije bintu biboneka nabi. Uri mu bantu bashonje, uri kurabwira ko umushahara udakwiye, hanyuma ukava kufisa ibiryo birengeye, ukongera ugahabwa ibihumbi miliyoni 4 zohembwa abana mu 240 ujya ku munsi umwe ukura mu kiga cya leta. Kavuga ko ufise ibyo kurya birenze. Tunaze gukoresha ibintu by'igihugu bien sûr. Nogiye mu bimayi wawe ko bari privé ugenda na armée privé ugenda twaye sécurité privé bari bahya mu tumbarariye baraba ko leta batakorasa. Nazo bigi Burundi bukoresha imiduga ndazakoresha imiduga ya leta. Igikinye cya leta ukomvye kutingura itongo kana n'undi muntu agomba kurigura baca bari president bien sûr etc. Harimo conflit d'intérêt nyinshi cyane je tuma kumbura muri constitution babishiramwo. Donc ivyo ukora ni anti-constitutionnel en premier lieu, mugabo ni anti-moralité, anti-éthique. Umuntu atwara igihugu agenda rirata ku banyagihugu je ndahaze. None guhaga gute n'abanyagihugu basanzwe bagomba kuba bahaze. Come on. Ndagakora nkongera gataga karero ko umuntu ashobora gukorera igihugu akongera gukora ivyiwe. Bantu b'Imana twizere ko aka karora tabazosoga ko umuntu azoza gutwara nka Neva, hogira undi muntu asoza gutwara nka Neva Uburundi uzoba bupfu. Oh no, deja Neva yatwaye imyaka ndwi. Je vous rassure ukuvuga tuba twabihagaritse ubwanzo bwafutse umunwa. Abantu bakose bariko barondera ahantu hari umupaka wugure ngo barenga bajabuke ababishoboye, abandi baramaze kunyegera. Mbe nundi ko ndavuga novuga ko ubu abarundi barajondamaye ntibazi ce qu'il faut faire, ntibazi barihebuye bimetege ko bingana. Nkaraba abantu birirwa bicaye hagiye Bujumbura basitana saa 9 igeze biruka ukibaza ngo batashe muhira kumbe batashe ukabare. Hanyuma rero ukaza wumva ubabwiye uti none ko ego amategeko mpuzamakungu avuga ko ukora amasaha 8 ku munsi kezira kurenza. None uciye ufata yandi masaha 8 ugaca ukora ivyawe bica vyanka. Mugabo aho gufata amasaha 8 aje gukora ivyiwe aca agenda kwirigara mu kabare.
agaca avuga ko akenye none wo Okay, urumva ubu n'abarundi se bari hanze gusa n'abarundi n'abanebwe mugabe ico ndeka kubesha bwana Neva aho vous avez raison usiye ko kumbure ntuze kite y'u Burundi na mugomba kwishepe nk'aba politiciens neza kujya kite kuja mu kabari ari ya fake ko yonona amafaranga mugabo sinokijisifia okay ico hari abantu bacha bisisa ngo none tutanyoye ngo twogira none baza ko byantu byo kuja mu kabari saa 9 saa 10 saa 11 lundi au vendredi ni vya fake no vya phone kuzobihagarika ico bekana cyo ndi munsi mugabo murumva yuko Neva kandi ari karaba abashinga ijisho kuri amasaha 8 ku munsi umwaka wose tuvugisha ukuri uhomba amasaha 16 ku munsi ukavuga ngo uzofute ivyo by'umuryango ndamaze kuvyumva ko bavuga yuko nyene ivyo mushoboye kurima korora uvyerekana imifuko ingahe mugabo ni mwebwe bakanavuga bati imagine vraiment un président de la république aja kuri TV avuga ngo ni shari ninde umuntu yosharika president we president w'u Burundi afise pouvoir itagira ukingana Trump adafise Macron adafise n'umwami mbongereza ntafise urashaka kuvyuka mu gatondo ugasinyura abantu bose batwara u Burundi kuva kuri gouverneur gushika kuri buramatari na chef d'état major na urashaka gusinya n'importe qui ukamukora ukamushiraho ufise ububasha urashaka uja gusharika president de la République koma ntibishoboka cyane shari koma non si shari abantu barose kuvuga ati tu n'es pas un président tu es un fanfare nta president turabona nk'aba nivyo bariko baravuga ntabavuga ngo wagusharika nta loin de là nta muntu yigira sharika umuntu amuruta kugeza hiyo aya ni ya mahera tubaha ni ya mahera mu nama nshingamateka rabicarika rakora twamuhaye azosumisha ku munsi ayo ni yacakore niyo tubatateye twibukanye ko ngo Neva muha imiliyoni 4 zo gusumisha 4 wose umushahara iyo si bindi kumbara ama exoneration n'ibindi avantage president ronka de la République ni yo gusumisha donc ratio nico tumumva bayaharwa ku munsi $4 million no 4 million y'amarundi imiliyoni 4 duhafashe umwarimu bukovonga hembwa neza hemba inusu y'umuriyoni ugabuye imiliyoni 4 ukagabura n'umuriyoni n'inusu y'umuriyoni umva n'imiliyoni n'abantu 8 abarimo 8 donc amafaranga Neva ajya ku munsi ahemba abarimu 8 mu kwezi donc ayajya ku kwezi yohemba abarimu nka 250 amafaranga Neva bamuha ya ratio yohemba abarimu 250 sinzi abo barimo amashuri wo kwigisha ni menshi cyane mugabo ayo bakaha umuntu avuga ngo je ndumukozi bikovongo ndafise biriya nditunze etc none ko witunze konze aba president baravuga ati je nta mafaranga nzosaba ndiko ndakorera igihugu gusa kuko utovuga uti izo miliyoni 4 reka ndazihe in cause izwi canke ndazihevye mu kiya cyatabaza bico bayakoresha reka da mugabo encore twibukanye ikiganiro akivana mu gihugu igene kimeze ngo jewe ni mundimire ntibishoboka ko abantu biga amashuri bose ngo baje kurimira Neva ivyo ntibishoboka etc anyway nibaza ko ibintu vya Neva birambiranye ni mu gihe umunsi mwiza tuzosubira bye bye